ប្រកាសនាខ្ញុំបាទសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសង្ឃជាទីសក្ការៈសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនជាតិរបស់សក្តិនិងលើកពីចម្ងាយបាទគេហទំព័រសង្គ្រោះជាតិអាល់បឺតាសូមស្វាគមន៍ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃច័ន្ទទី 13ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2028ត្រូវនឹងថ្ងៃអង្គារទី 14ខែឆ្នាំដដែលវិលៀមម៉ោង 9 ប្រទេសកម្ពុជាប្រធានបទថ្ងៃនេះលោកហ៊ុនសែនគម្រាមកំហែងបិទវត្តុសំឡេងប្រជាធិបតេយ្យនៅកម្ពុជាហៅកាត់ថា VOD ហើយថ្ងៃនេះផងដែរមានព្រះវត្តមានព្រះសង្ឃចំនួន 2ព្រះអង្គព្រះអង្គទី 1ព្រះនាមបជគុណប៊ូបេតព្រះអង្គទី 2មានព្រះនាមឯកោកណ្ដាលវិជ្ជធម្មោអញ្ចឹងខ្ញុំបណ្ណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះអង្គទាំងពីរព្រះអង្គ សូមថ្លែងគុណសូមជម្រាបសួរខ្ញុំបាទសូមជម្រាបសួរហើយសូមថ្លែងគុណបាទគណៈ ខ្ញុំបានសូមសួរព្រះអង្គវិជ្ជធម្មោព្រះអង្គពូបេតព្រះអង្គមានសន្និការថារឿងអ្នកធំស្រុកខ្មែរយើងអ្នកនយោបាយដឹកនាំប្រទេសស្រុកយើងនឹងគឺគ្មានអ្នកណានឹងអប់រំបានទេមិនមានប្រសងណាដែលអប់រំបានទេសម្ដេចសង្ឃនៅស្រុកខ្មែរយើងគឺភាកច្រើននឹងគ្រប់គ្រងលោកហ៊ុនសែនហើយនឹងឯងបើយើងមើលឃើញជាក់ស្ដែងពុទ្ធសាសនាជាសាសនារបស់រដ្ឋ ពុរដ្ឋខ្មែរយើងមិនបានដឹងមិនបានយល់ពីពុទ្ធសាសនាភាគរយច្រើនមែនប៉ុន្តែការគោរពការទៅវត្តការគ្រប់ខាងក្រៅហ្នឹងយើងឃើញថា 85 ទៅ 90% ហើយពុទ្ធសាសនាហើយបើសិនថាសពថ្ងៃនេះគឺឲ្យមេដឹកនាំសពថ្ងៃហ្នឹងគឺធ្វើបាបព្រះសង្ឃធ្វើទុកបុកម្នេញព្រះសង្ឃការព្រះសង្ឃអប់រំទេសនា ដល់ពុទ្ធបរិស័ទជាពិសេសគឺថ្នាក់ដឹកនាំហ្នឹងគឺតែងតែធ្វើបាបព្រះសង្ឃតើលោកគុណមានវិធីសាសនាដើម្បីអប់រំពលរដ្ឋខ្មែរយើងហ្នឹងឲ្យអ្នកស្រឡាញ់ពុទ្ធសាសនាពិតប្រាកដហ្នឹងឲ្យចេះជ្រើសរើសអ្នកដឹកនាំដែលមានគុណធម៌អ្នកដឹកនាំដែលស្រឡាញ់ពុទ្ធសាសនាពិតប្រាកដដើម្បីជាទីសក្ការៈបូជារបស់ ពុទ្ធបរិស័ទយើងនៅក្នុងរាជាណាចក្រកម្ពុជាកុំឲ្យគេយកពុទ្ធសាសនាជាខែលគេបង្កើតវត្តអារាមមកហើយដើម្បីថាយកមុខយកមាត់ចង់បានសម្លេងស្នោតយើងចង់យកអ្នកដឹកនាំដែលពិតប្រាកដថាព្រះអង្គមានសង្ឃការទៅកាន់ពុទ្ធបរិស័ទបែបណាដើម្បីឲ្យពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងចេះជួយខ្លួនឯងចេះជ្រើសរើសអ្នកដឹកនាំល្អចេះក្រោកឡើងដោយអហិង្សាដើម្បីទាមទារសិទ្ធិសេរីភាពជាពិសេសគឺគោលការណ៍លទ្ធិចិត្តតៃកណាសូនមន អាត្មាយល់ថាមិនចាំបាច់ពន្យល់គាត់មិនចាំបាច់បង្រៀនគាត់ទេញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរយើងអាត្មាមិនឃើញថាល្ងងទេអ្នកខ្លះគេជេរពលរដ្ឋខ្មែរគេមើងងាយពលរដ្ឋខ្មែរថាល្ងងថាមិនចេះមិនធ្វើនេះមិនធ្វើនោះមិនក្រោកឡើងអីអាត្មាមិនឃើញដូចគេអញ្ចឹងទេញោមអាត្មាឃើញថាពលរដ្ឋខ្មែរចេះឆ្លាត ល្អឯធ្វើតបុណ្យដោយយកមានប្រសាសន៍ខាងដើមអញ្ចឹងជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាជាខ្មែរជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាសុភាពរាបសារព្រមទុំខ្លាចបាបធ្វើតែបុណ្យហើយហេតុអីបានជាពលរដ្ឋខ្មែរអញ្ចឹងតែរងទុកចេះតែលំបាកវេទនាត្រូវអ្នកធំធ្វើទុកបុកម្នេញគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់រួមទាំងការសម្លាប់គំរាមកំហែងចាប់ដាក់គុកអីផងហ្នឹងហេតុអីគឺមកអំពី មេដឹកនាំមិនល្អការដឹកនាំមិនល្អប្រព័ន្ធដឹកនាំមិនល្អរដ្ឋបាលមិនល្អរាជាណាសម្ព័ន្ធមិនល្អមិនបម្រើទៅឲ្យប្រទេសជាតិមិនបម្រើទៅឲ្យពលរដ្ឋឥឡូវនេះឲ្យតែមានការបោះឆ្នោតដោយសេរីយុត្តិធម៌ណាឲ្យតែមានការបោះឆ្នោតដោយសេរីយុត្តិធម៌ត្រឹមត្រូវ มันไปទៅប្រាប់គាត់ទេគាត់រួតទាំងយប់ទៅថ្ងៃទៅបោះឆ្នោតទម្លាក់មនុស្សអាក្រក់ហ្នឹងហើយគាត់ដឹងមនុស្សអាក្រក់គាត់ដឹងអំពើអាក្រក់គាត់ចាត់ចែងច្បាស់លាស់អ្វីអាក្រក់អ្វីល្អមនុស្សណាអាក្រក់មនុស្សណាល្អគាត់ចាត់ចែងច្បាស់លាស់ឧទាហរណ៍
nam mô phật bổn bồ tát ca sa bay mai dương ba chân ao pi na tu bay y ki sam lap tu bay y khmien po ram mien prap co khmai dương đăng tha môi na cọ môi na lo đai tăng bị ca bay ra hô đào sập thay nương miên ca ba chân ao đòi yết thua trầm trơ thế hot miên thế miên tận lui miên tận plon miên là cáp sầm lap chập đặc cục cầm riêng cầm hai lui plon sầm bay tận phù rót đang ba chân ao aoi cái nắp bạc đào tây nè đào tây ban sầm lap chân ao mà hỏi ok plon đai yếm khơi sra phơi được nên mình miên tận phù rót nó mình đăng thế mình miên tận phù rót khmai nó là nguông thế plơ thế mình thế phụ rốt khmai đăng chí bọn bạp lo cọp chạy như chí bạc lo nào tiếng bạc sọ tiếng lục xong bay tại bạc sọng nâng đai mình ai cũng dây sợi đây ai tìs na chom chom như giang na có mên chí chê tàn na rô bọn lục đai cứ chỉ ca kiếp sẵn cất chê chùm nắp khmang rô bọn nhạc thông chê phí xe cứ nhôm hôn xa nâng tà cô rô bọn quạt nâng ai bờ sân chê mân kiếp sẵn cất mình thôi chứ chùm nạp khmang chùm phuộc và xong chùm phuộc vọt ả ràm chùm phuộc bỏ ra sát tu tớ xong bây tờ hôn xa nó vô miếng tờ áo khmai em vô đá sọc ngay đi không thật khmai là nguồn vô miếng tờ áo ấy hay bỏ chân áo áo xa rây mình vô được thó bỏ khmai nó bỏ chân áo hôn xa nâng con trai hôn xa con đồ bỏ hôn xa khmai nó bỏ chân áo áo thế chúng ta được group tờ thuyết nâng miên tờ lui miên tờ plon miên tờ yom nai đòi khóc bạp nâng ai thì chúng ta thật mình chẳng bách ọp rùm prapu rốt khmai thà rừng này nì lo nụ cọ anh bách quạt đăng quạt khơi khuôn quạt nâng ai thì xong bà kênh po chẳng bàn po bà nâng bảo cái nào ọp quân cái nào rắc về về dự đường phết đây thì quân nâng về dự đường phết hai nào sọc khmai dư nâng mà nói chăng ôi bỏ ông mình chạy bì cả lấy nì bình tích mên cái châu bạc cắn á thà bà tế dương cây cro miên nẹ đặng nòm bà đại ca đòi xa khmai dư nâng slow pitch nè căn phun sáng nào slow pitch bản phơi ở một tí năng việc cày cỏ miền mà tí kì đi quân chẳng ta bảo ông du lịch sao chẳng nào đấy hạt khmai dư nó cứ sẽ khăn tay bảo ông chui bịa khăn tay muối hay năng to qua đôi quạt cam đầm bay xoài như rồi sứt rải phèp năng ta nay pi năng nhảy máy số bảo ông chui nhân phải cả cái đó bạn to mà có thợ lư thợ đập nè đại gì pi khăn tay năng đại nhôm ai tham á khởi tha nẹt để bỏ prai làm xa át tận đây khăn tây nương cứ bỏ prai khó bỏ mình bỏ prai trâu để tam phật vai chân nát át tận đây làm xa phật bậc cốt nơi không chỉ vật bỏ dương trâu prai thoa khăn tây nương giang ná át mình bỏ prai chẳng để khó giang mấy khó tha ba kỳ lui ao kỳ lui tới khăn tây ba kỳ chi ao kỳ chi tới khăn tây ba cái plan ao cái plan tới khăn tây sốc chất túc lủng ba vi tình ni đòi xa tây ẩm bừa cọ ra bọc kia giang na tới dương chia kia kia bàn bạp dương bàn bồn chẳng ấy thì bọ trai chẳng ở dương leo bóng thằng ơ ở mình nuôi cọ thứ ấy cái thứ tới dương khăn tây ớt muốn tới leo bóng á nhôm vô chẳng đấy là thọc đăng máu cái na miên mùi chùm luôn vô lần chẳng nào nhông ngắm mình vô lần chăng đi bạn nhông club đăng thà cái vô lần chăng đã cái này chăng thua khăn tay ni miền này thà ớt muốt ớt sừng cất trom lủng bạ cục bạ giang thằng ớt ớt muốt trom lủng bạ đam bay ấy hơi thở ấy miền này thà bờ dương to su sành chiết bờ dương sành chiết dương trâu to su dừng trâu chia riêng dừng trâu ắt muốn cầm lẽ băng tu bay trên là na phơ tục phơ tu đòi dương đòi vị thi na cả đòi dương mình lẽ băng chỉ đại khả đôi nhôm nơi sọc mai mai dương chỉ trả na không to su kia sầm lấp phục sầm lấp đai sầm lấp băng ôn cướp một triệu bài thì còn tại nơi tâm lẽ băng cả to su nơi tại khăn trầy nơi tại chia riêng nơi tại to su nơi tại tròm đầm bay thưa cá
đọc sai bài hà chiệt nâng nâng bàn hà đã khăn tay nhớ nâng bàn hà đã khăn tay mình men kê phơ tục đòi chư ngay ao kê phơ tục tới dương mình tật khoa mình chẳng thế dương khoa dương khom dương prăng dương rốt mật chú bài group bạp giang từng ơ tụ bây chí nét đọc tây phơ tục đòi dương đòi mật chú bài giang nà cả đời cùng riêng cùng hai thầm lạp chấp đã cúc giang nà cả đời dương nơi đọc tò su nơi khăn sốc nơi krau sốc dương nơi đọc tò su nơi đọc chìa diêm nơi đọc lành bật tê chiết nơi tái phơ ca nghe group bạp giang từng ơ tam để ai thôi tự bán đầm bay chiết dương đầm bay chiết dương nữa ai tập tiếp chia tập tài dạy phiếp miền cả phật đô nằm bay bát tê chết ao miền cả đặng nằm lo và xa thời chẳng khăn tay ắt muốt cầm lẹ bỏng nay nhôm hệ đại khai tự chia miền bảy hà xây cái đại ở miền lẹ bỏng ấy nô bát xây cái đại ở miền lẹ bỏng ấy nâng khăn tay nay nhôm phe sama sâm phốt đại lục tra đăng chia phe phốt nâng ru tai khăn tệ ba là mấy nâng bỏ ớt khăn tệ bà rà mấy có mình ai trả đăng bà nè lúc bàn bằng phênh nơi bà rà mấy đọc tiên là bà rà mấy xây là bà rà mấy nê khả mẹ bà rà mấy bà nhà bà rà mấy vì rìa bà rà mấy khăn tệ bà rà mấy xài chạc bà rà mấy thật than bà rà mấy nghe ta bà rà mấy ở bê khà bà rà mấy bà rà mấy thường đọc nâng nhôm bởi dương phía dương thư ấy ớt miên khăn tệ thư ấy ca đấy nhôm thôi ấy mình ca tê dương phía dương cho na cả đôi phía dương đám bái trừ liêng chân năng trừ rọc ô trừ miên phương trừ miên đầy kê trừ miên trẻ kran mơ phương nâng áo vị trâm trừ trừ đạ tật áo vị trâm trừ tật khóa na mối cứ bài nâng ọt chân này bài nâng ọt chân này chân phía dương trừ miên khăn tay nâng trồm áo vị chân sân chân hô trom mà lấy dương phi dương đam bái cái phần này dương tới trom lủng ba nông ca ro chật gram lủng ba nông ca ro o ba nông ca ro phương lủng ba nông ca mơ phương nâng pi và li ayana ayana dương sọc chật trom khăn tay ở thằng co nâng chân khai tới chỉ bái chăm dương tu tiền anh nhớ chân phi diếm ở miền khăn tay thua quay mình ca từng o phi diêm rùm nâng khăn tay phi diêm hát trở khăn tay tiếp nâng bàn sở lan chiết hói trở phi diêm hát trở khăn tay cùng lẹ bằng tu bây chiêm mà nu hoặc cọ mọc phơ tu bằng plan sở ca mọc phiếp ca nghi rùm chẳng chỉ vật bỏ dương dân ná có trở tật phơ trở tật trom đai trở tật khăn tay trở tật ọt mút đai trở tật trom nâng bày ở bàn thơ nâng xong chìm bàn thơ bà nâng bàn ôm ôm côn ngân sư ôm côn Phật Bồ Tát ban yểu cho bà hay bà sanh ban sanh nông song cả luộc ong ai khâm ngân có mình yểu khâu pi ong đấy và còn đặc trưng ngân sư một sừng khai lần vinh ong miền sanh cả ta đường khăn tay nâng cứ khăn tay nâng mền oi cái chi chuan mình oi cái thứ ba dương dương mình to đấy cái oi dương to đây được trong Phật Sắc Na ôi dương to đói sanh tệ vị thi dương khăn tay nâng khăn tay đối ong miền sanh cả cứ ắt muộn ắt một chẳng mấy cứ dương cầm ói ạ cả sói cả lớn nhiên lô phe tô sạ mồ hạ nâng cầm ói cả lớn dương to và bà chàng nâng rót tháp bị bá bà chàng sập bát tam rót tháp thò mà nún mình ắt một hai dương mình to và thế bát cứ to và đòi sàn tiệm thi nâng và này thà khăn tay mình thưa vậy khâu bát khâu nó không phải thua nó không bị nầy à chẳng là khi ông còn là sạch hai ta bình nắng đam ơi bút bò sạt dương được ở nơi nước bàn này vừa ôm ao bạc quân tiếng phi bà ông hay đi con bu bê đi con địa tham mô sùng khâm than nhận nhôm bút bò sát nâng bàn tự tuôn dọc nơi tham tiền bằng tay những ác niệm đầm bay kiệt miệt phun những ác niệm chân không muốn na sùng gạt phàm công bá sang cột bà ông đại bàn to đại nâng bá sang tiếng phi bà ông đại bàn châu rùm nông nông ít mình không hài đi chân sùng bút bò tiếng buồn ca dục quân sắc khắp lại châu cát miền đào bà ông đào bút bò sát bồn đào អព្ភិរិយខ្មែរយើងទូទាំងនគរបាទសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលាសូមជម្រាបលាបាទសូមថ្វាយបង្គំបាទសូមបាទ